Mae'r casglwr Jim Lloyd wedi bod yn hel creiriau copor am flynyddoedd. Ac mae ganddo fwy o reswm na neb gan ei fod yn byw yn Abertawe. Roedd y darnau yma yn bwysig ym mhob catre. Roedd nhw'n cael eu canhau, roedd nhw o flaen y lle tân, roedd nhw'n mysyn croeso i chi fel ych chi mewn i'r tŷ. Yna wrth gwrs dyma ni wedyn y sosbannau mawr yma, rhain yn y tai bonedd. A swelwch chi'r rhaglenni mas i ar y teledu heddi, wrth gwrs yr upstairs downstairs, mi welwch chi'r rhain. Heddi, mae'n bosib ych chi bigor o beth debyg yna lan am hanner can bit, sydd fyrgen. Ond mae'r stori yn mynd nôl ymhell wrth gwrs cyn rhain. Ar y byd copper yma, nath Abertawe harian. A'r gwaith mwyaf enwog wrth gwrs oedd gwaith y Fifian. A hwnnw wedi adeiladu tai a pentrefi er mwyn y gweithwyr. A unwaith os ydych chi'n byw mewn catre'r Fifians, a dde rhoi twlc mochyn i chi gadw mochyn, ond fe oedd eich perchen chi efo ni mlaen. Yn enwog iawn iawn hefyd wrth gwrs oedd y llongau yma Abertawe, oedd yn teithio dros y byd i gyd, Cuba, Chile, Mexico, lle fydd yna, i ddod ar y mwyni copper yma nôl i Abertawe. Yn ei doddi ei lawr wedyn, a'i gwneud e'r math yma o beth, beth falle fysa bobl yn ei nabod fel ingot. Hwn yn ddan copper llawn, nawr faint o bobl sy'n styried, sy'ch chi'n gweld hwn heddi, faint o bobl sy'n styried beth yw e, a beth yw gwerth hwn. Ond yn ddiddorol iawn, yn 189 dim yn mis Mawrth, mi a'r llong allan o Docia Abertawe yn berchen i'r Fifians, mas i ogledd Ffrainc a 180 tynnell o gopper arni, ac yna yn bwrw storm enfawr a bwys ynill Lundi, ceisio dod nôl wedyn i fai Oxwich, ond ddwy filltir o'r bai dyma'n suddo, a'r 180 tynnell yma wedyn o dan y môr. Ond yn 1994, dyma'r Llywodraeth yn penderfynu dod lawr a gael godi y copper yma oherwydd pris copper y pryd hynny. A dyna ddarn sydd wedi bod wrth gwrs o dan y môr am yr holl amser yna. Mae rhoi rhyw syniad i chi o bwysigrwydd y diwydiad oedd gyda ni. Mae'r peiriannydd Tom Henderson yn benderfynol o dynnu sylw at y stori fawr, y tu ôl i'r creiriau copr sy'n addurno'n tai. Heddiw, dim ond adfeilion sydd ar ôl y waith copr mwyaf Abertawe, yr Hafod. Copperopolis oedd nhw'n galw o, a dyma lle oedd canran enfawr o'r copr y byd yn cael ei cynhyrchu am yn hir iawn. Rhywbeth fel 1,000 o bobl yn gweithio yn gwaith Hafod ar un adeg. Swn i'n eistedd yma 200 mlynedd yn ôl. Fyddwn ni methu gweld yn bell iawn, mwg yn bob man. Fyddai'r amodau gweithio wedi bod yn ddiflas iawn. Oedd bobl yn gweithio shifft anferth o hir, yn y llygredd, yn y gres, efo'r baw i gyd. Oedd y copr oedd yn cael ei cynhyrchu fan hyn, yn cael ei defnyddio am bob math o bethau. Oedd yn rhywfaint o wonder material ar yr adeg. Bobl yn sydyn yn gallu defnyddio fe fel tegellu y pethau yn y tŷ. Oedd o'n help mawr i'r diwydiant, cwrw, whisky ar gyfer gweilod llongau. Daeth gwaith yr Hafod i ben yn y 1980. Ond mae Tom a chriw o bobl leol wedi rhoi blynyddoedd o waith i warchod ac adnewyddu'r adfeilion, yn cynnwys un o beiriannau mawr y gwaith. Croeso i tŷ yr injan Musgrave, yr ail cariad yn bywyd fi ar hyn o bryd. Yr injan yma i bwrpas o oedd i gyrru felin rowlio copor. Yn anffodus, ar y gigael i striw, a dyma beth ydyn ni'n gweld heddi yn anffodus, ydy tomyn mawr y rhwd, a yn anffodus llawer y beth ydy gael ei ddwgyd hefyd. Treni mawr am rhywbeth oedd yn mor bwysig i Abertawe ar y pryd, a dyma'r enghraifft ola o injan fel hon yn y byd. Mae gobaith newydd bydd safle'r Hafod yn brysur unwaith eto, gyda math arall o gynnyrch Cymreig, whisky Penderyn, fydd yn cael ei ddistyllu yma cyn hir.
ac mae Tom yn gobeithio bydd yr injan Musgrave hefyd yn tanio eto. Ar ddiwedd hon, dwi'n gobeithio ewn i hon i gyd i weithio, a fe bobl gallu dod mewn a teimlo gres oddi ar yr injan, a gwynt o rolau poeth yna, a gallu gweld, gael rhyw syniad o'r nerth a'r egni oedd yn mynd mewn i'r gweithfeydd yma blynyddenol. Mae'n cyffroes iawn.